N1 er stoltur styrktaraðili N1 deildarinnar. N1 deildin, þar sem stjörnurnar verða til. Hámark Hollur félagi. Já, þetta eru 16 mörk skoruð í hér í Varmá. Þetta er ekki há tala fyrir svona í lok leiks. Staðan 7-7 í hálfleik og þetta var eiginlega bara jafnt allan leikinn svona þangað til að seinustu mínútunum. Hvað skar út sigurinn? Þetta ekki, kannski meira bara til okkur í lokin. Þetta var sáttu með það að vinna hann leik. Bara áttu með þess að síðustu 5 mínútur. En allt fyrir utan það var umjöld. Bara mjög fyrst sáttu með 2 stík. Hvað vantaði svona í sóknarleikinn í dag? Bara allt held ég bara. Menn voru bara hræddir að fara í kontakt og það lemja sér. Menn voru önnu bylgjan, menn við vissi ekki hvert þeir átt að fara, samt eru búin að æfa alla vikuna. Það var bara, gekk bara ekki neitt upp. Já, spiluðu þið svona, var leikkerfi kannski eins og þið settið upp með í dag eða og fenguðu kannski meiri mótspyrna frá mótsallingum eða byggustuð? Nei. Það lemmi ég alltaf jafn mikið áfyrir hérna í Mosó og veist, skiptir ekki máli hvað kerfi við erum að spila. Við spilum nákvæmlega sömu kerfi í síðasta leik, við mættum bara ekki tilbúin í hérna. Við veitum hvað það var eitthvað vannmat í einhverjum, hérna, maður veit það ekki náttúrulega. En við erum ekki að mæta það svona aftur til leik. Hefur samt verið þægilegt fyrir ykkur að vera með Aron Ragný Markið sem var að verja mjög vel og vörninn stóð vel bara allan leikinn? Já, við vörðum það fín, sko. Þetta er 13 mörkjum, en það er ekki sitt út á það. En bara hraðan öllu upp, önnum bylga, sóknum við það, það er bara eitthvað að skoða það betur. Hvað þarf við svona að bæta sig til að ná kannski öruggari sigri í næsta leik? Bara halda ró okkur, menn ég er svolítið svona bara staðir líka. Bara fá menn í sig, láta upp boltan ganga. Þeir fengu ykkur svona 60 fríköst. Vörðin ég að þeim, ná svona 60 fríköst sem eiga í þessu leik. Endinu kom upp ykkur 10 sinnum hjá okkur. Láta upp ganga og það er ekki hrættið að koma í kontakt. Það var svolítið hann í það. Takk. Nýbökuð brauð á morgnana. Léttir réttir í hádeginu. Kökur með kaffinu. Og fjölbreytt veisluþjónusta. Bakarameistarinn.